Yes. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen. Mari bon dia, bo ta den Ban Mas Profundo, entrevista ku Rudolf de Wit, anto nos tin huntu ku nos tambe Ashley. Ashley, stand by. Ashley. Bon dia, bon dia. Tico, kon ta ke bida? Feliz dia na tur esnan ku nos ta mira nos i m'a komende ku mi tin ku yama bosnan amigunan di Facebook. Wèl esei ta e terminologia nobo ku nos tin ku papia di dje. Tur e amigunan di Facebook bon dia i Tico un dia nobo, un weekend ta kuminsá i nos tin bista pa kosnan positivo. Awe tambe nos tin un entrevista ku un persona hopi interesante pa asina nos por papia riba e partinan, e otro un parti, e otro un banda di asuntu. Anto mi ta kere Tico mes lo bai splika ki ratu. Mi ta desea bosan tur klase di kosnan bon durante dje weekend aki, anto disfruta dje programa ku nos tin prepara pa bo awe tambe. Korekto, awe nos tin un invitado ku basta dia mi ta peili pa meñe, ya ku e ta un dje personanan klave ku por yuda nos komprondé e otro banda di Covid. Un kantidat di informashon ku ta yegando di un banda so, anto e promo di balansá e informashon ku kosnan ku ta aktual. Ami no ta dòkter ni Médiko natural, loke si mi ta, mi ta un opservador krítiko ku ta pone un moda atraves di e programanan ku nos ta hasi, mustra tur banda pasobra tur banda di e medaya meresé atenshon, anke sa ku prensa lokal no ta poniendo sufisiente atenshon na esaki i por tin motibunan pa esaki. Yama mosora bon bini na mi amigu Ridolf de Wit. Ridolf, bon dia. Tico, bon dia. Masha masha danki p'e invitashon. Pa mi ta un honor pa mi por ta presente aki den e programa. Anto by the way, m'a gosa bo apertura di bo programa, e bista di Kòrsou. Ah, si. Como lara, nos ta pone, loke nos ta pone mor di hasi to, si bo a wak bon e, e, laga mi ripitié, mi ke ripitié, pasobra Si, bunita. hendenan no ta realisá ku den e material aki na i despues nos lo para ketu pasobra ta un kanta un kantika internashonal ku Oswin Chimbelia a traha ta la kant'é un artista hulandes di jazz sumamente importante Karen anto e ta mustra kon fuerte pasobra e loke e ta kanta ta esaki ta un kanshon di Chimbelia pero despues nos ofresé kompleto pero wak e mensahe di Esaki ta djis un kanshon. Tico, esaki ta djis un canción. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen. Anto bo ta mira ku e ta karga e mensahe ku di alegria. Nos tin di baha e preshon ku nos tin riba nos mes di spanta, no hasi esaki, no hasi esaya, si no esaki, si no esaya. Informashon kontradiktorio, hendenan ta bisa no ta teorianan di kòmplòt, aya bandanan ta mira riba sierto momento desaroyonan ku ta tumando lugá den nos komunidat. Anto e inkietut einanan ta kita nos atenshon ku ta nos mester ta felis, ta nos mester tin e sabiduria kon nos ta kuida nos mes mas mihó ku ta posibel. Anto e den e entrevista ku bo ta biba ròl asina klave. Mas ainda, pasobra nos ta drenta den e temporada di grip. Anto, kon bo ta distinguí si ta grip si òf nò, no? Tur hende ta pará ariba sierto momento ku nan bakuna kla, no tin bakuna sòri, ta pará ku yen rekomendashon. Laga nos ban drenta grip, nos ta drentando e periodo di grip awor aki nana. Anto hendenan ta bira dòbel spantá pasobra e síntomanan di verkoud por ser konfundí ku síntomanan di covid. Kon nos ta hasi rekobrá nos trankilidat anto siña biba ku covid? Ja. Bo sa e ta un bruashon kompletamente. Anto manera bo bisa pone miedu den hende. Hende a bira insigur, hende a bira nan no ta tolerá nada mas. Nan ta eigenlijk fadá di henter e sistema aki ku no ta na Kòrsou so, mundo entero, pero den ora mi ta papia mi ta papia di Kòrsou so pasobra ta akinan mi ta biba anto akinan nos ta luchando pa un mehor Kòrsou, un mihó Kòrsou. Hende tin miedu anto e síntomanan ku nan ta haña awor aki por ehemplo ta gewoon un grip. Ta gewoon un grip normal di tur aña. Awaseru a spat un tiki, resistencia a baha, anto a cuminsa haña last di e nanishi, por ta kentura, tosamento, perdemento di apetit, perdemento di holó. Cuantu be nos ta bira verkoud anto nos ta bisa, mi no ta smak, e nada no ta smak, cuminda no ta smak. Ta te ora mama of mai traha un sopi, bon sopi di galiña of di kadushi, mane Dina Veres sa bisa, kadushi ta pone bo sinti lanta morto of e soño. Dus e e síntomanan ei nos tin kustumber di sinti nan. Pero awor aki tin un miedu, un spantu tremendo ku ta covid, pasobra covid ta mata. Anto esei nos mester kita fe hende, nos mester kita fe djesei. Sí, un realidat ta ku hende lamentablemente no ta biba pa semper. Ta nifiká ku bèrdat ta ku hende ta muri. Pero esei no ta kita nos responsabilidat pa nos kuida nos mes. Anto, podisé tambe ta sintié, mi ta sinti ku ta falta informashon den tur e no hasi esaki. Un ta yuda e hende komprondé ku Covid pa e próksimo aña e ta huntu ku nos, anto kiko ta e kosnan ku sí nos mester hasi, anto kiko ta e kosnan ku nos mester tene kuenta kuné. Ami bo opinion riba esei. Ya, sí, mi no ta bisa ku Covid ta mesun kos, pero mesun kos ku nos a mira ku Zika, chikungunya, dengue, Tur e problemanan ei, tur e malesanan ei, tur e formanan ei ku nos ta haña den fin di aña anto por dura basta luna, tur eseinan ta parti di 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 nos di nos tur, di nos ser, di nos ambiente. Ke men nos no por pensa tambe ku oke mañan otro luna covid a kaba na nada, nos no ta mir'é nunka mas. Ok, laga nos wak. Mi te pasa un un video di Fauci, pasobra Fauci tambe ta un inmunolo inmunologo na Merka. Anto ora ta kuminí presidente Donald Trump e ta kuné, ora no ta kuminé e ta tira e kontra dje. Pero laga nos tende kiko e ta bisa tokante dje bistimentu di maskara. Promé ke sena mi pone e karikatura aki. Sí, kel aki. Help! Een ongemaskerde man. Ke desir di tiki tiki ta normal pa bo mester kana ku e maskara. Anto bo a ntende kiko Fauci ta bisa ariba esaki. There's a lot of confusion among people and misinformation surrounding face masks. Can you, there's a lot of confusion among people and misinformation surrounding. No ta hañ'el riba, ora mira tu, dos secondo, mi ta, mi ta den un, ya, nos tin Fauci aki. There's a lot of confusion among people and misinformation surrounding face masks. Can you discuss that? The masks are important for someone who's infected to prevent them from infecting someone else. Now, when you see people and look at the films in China and South Korea, whatever, everybody's wearing a mask. Right now in the United States, people should not be walking around with masks. You're sure of it because people are listening really No. closely to this. Right now, people should not be walking. There's no reason to be walking around with a mask. When you're in the middle of an outbreak, wearing a mask might make people feel a little bit better, and it might even block a, a droplet, but it's not providing the perfect protection that people think that it is. And often there are unintended consequences. People keep fiddling with the mask and they keep touching their face. And can you get some schmutz sort of staying inside there? Of and- course, of course. But when you think masks, you should think of healthcare providers needing them and people who are ill. The people who, when you look at the films of foreign countries and you see 85% of the people wearing masks, that's fine. That's fine. I'm not against it. If you want to do it, that's fine. But it can lead to a shortage It- of masks. exactly. Which That's we're the starting point. It to could see. lead to a shortage of masks for the people who really need it. Sí, Rudolf, un comentario riba esaki. Ja, bo sa den henter mi observacion di henter e asunto aki di Covid y di Corona y di malesanan, mi ta tene mi mes strictamente na fuentenan manera nos conseheronan akinan na Corsou, nos Dòkter Izzy Gerstenbluth, mi ta tene mi mes na e e consehonan di World Health Organization, RIVM y tambe dokternan, profesornan, cientificonan grandi solamente na Hulanda. Pakico? Pasobra tin asina tanto bruacion, anto cosnan contradicto. Kontradiktorio. P'esei mi ta bisa, no, mi ta bai tene mi mes einan. Si mi skucha Dòkter Fauci, mi ta bisa, hepa, lag mi mester skuch'é. Anto si e hòmber ei bisa ku tapaboka no ta nesesario, e no ta yuda, anto yora mi mes a kuminsá realisá, hepa, ta kiko mi ta hasiendo? Ora mi skucha Dòkter Izzy Gerstenbluth, ku mi ta respetá, den e kaso aki mi ta respet'é pasobra e a tuma akshonnan huntu ku minister e tempu ayá, señora Suzy Camelia Römer, nan a tuma desishonnan hopi hopi klave. Anto nos por ta malcontento cu cierto cos, ami sigur, pero na e momento ey e ta e lider, e ta esun cu tin e conocimento, anto e ta comporta, trata corectamente. No mester tin dos of tres capitan a bordo. Anto e cos mas baho cu bo por haci ta sinta pafo, anto tira pieda, ya, ofende, mustra dede. Anto esei mi ta nenga di hasi. Mi ta sigui e konsehonan di Dòkter Izzy Gerstenbluth. Anto ora mi wak kiko RIVM, ke men Volksgezondheid i Milieu, ta bisa na Hulanda, mi ta mira ku tur nan tur ta mesun kos, tur ta kuadra. Dus mi tin pa mi un siguridat. Awor, Si Dòkter Fauci, Dòkter Izzy Gerstenbluth, Jaap van Dissel, Dòkter Jaap van Dissel di RIVM, tur esakinan ta bisa mesun kos. Kon ami por pone den mi kabes ku un tapaboka ta nesesario? Anto bo ta bezig ta gañando, inventando, anto. duna e pueblo mas bruashon, mas rabia riba otro hende pasobra ami ku no hamas lo kana ku un tapaboka, hendenan ta wak mi straño òf hendenan ku mester bin serka mi ta bisa mi, bo no ta usa tapaboka? Anto mi ta bisa nan, no, mi no ta usa tapaboka pasobra abo no ta bin kontaminá ami. Pasobra esei ta e peliger mas grandi. Kiben, si bo puntra mi ki mi opinion ta, mi ta bisa, mi ta sigui ekspertonan. Mi ta nenga di sigui un, sin bisa nada malu di un profeshon, mi ta nenga di sigui e instrukshon di un bewaker, di un bankero, di un manager, di un señor atras di kasa. Mi ta nenga esei. Pasobra bo no por drenta den mi privasidat, den mi kurpa, anto bin disidí pa ami kiko ami mester hasi. Poko dia mi a bai, ya. No, dal bai. Poko dia mi a bai un lugá, poko dia mi a bai un lugá, anto e meneer ta bisa mi, bo tin ku bisti un tapaboka. Paso ta lei. Mi di kuné, Kua lei? Nunda ta pará? E di, Nos lei. Mi di, Anto yori ta kibra lei. Mi no ta bistié. E di, Sí, bo mester, pasobra ami ta protehá abo, anto abo ta protehá ami. Mi di kuné, Meneer, hasi mi un fabor, bin bei. Mi no konosé bo, mi no ta interesá den bo bida, anto por fabor, keda leu fo'i mi kurpa. Bo no tin nada di disidí riba mi kurpa. Lokual ta pasando awor aki ku e tapaboka ta un lokura total. Hendenan ta haña problema ku nan respirashon i nan no ta komprondé kiko ta pasando. Mi mi ta aseptá un dentista, un sirujano ku ta bisti un tapaboka pa prevení pa ora e papia anto ora e puntra tang, zaag, beitel, brutu bisa. Si e puntra pa e kosnan ei e por evitá ku un kapa pa e no skupi den e barika òf den e boka di e pashènt. Pero no bin bisa mi ku un tapaboka Ba disidí pa bo negoshi òf bo lugá ensovoort ku un tapaboka ta nesesario pa kombatí Covid. Sorry, mi ta falta rèspèt anto mi ta bisa bo bai flit pasobra mi kurpa no. Mi mic ta abrí? Ja, hoor si. Rudolf, ora bo bisa asina, mi a di awor e no ta trese mas confusion, pasobra awor nan ta haña un informacion di un caminda, despues nan ta haña un otro informacion. Kiko ta e kosnan ku si un hende tin ku hasi, pasobra nos ta bisa kiko nos no tin ku hasi. Kiko si un hende tin ku hasi pa asina e por ta un tiki mas, laga bisa, pa su mes, pa e mes? Kiko ta e kosnan ku un hende tin ku hasi pa su mes pa e por pa e por sinti su mes un tiki mas safe? Kiko e tin ku hasi? Promé ke esei laga nos wak e face mask ta pasobra si bo no komprondé e punto ku Rudolf ta trese kinana ta keda komo si fuera ta Rudolf no ke bisti face mask. Rudolf ta bisando ku mundialmente tur e inmunologonan, inmunolog, Sí. ekspertonan enanan ta bisando kon tin di usa e face mask i di pa ken e face mask ta importante. Ta importante pa esun ku ta infektá Pa e no infecta otro hende. O no ban wak. Ban pasa di lista aki ku di face mask. Ok. Dame rato si. Laga mi carga. Si, si, ta bon. Di e punto kinana. E face mask safety, know the fact before you wear one. Esei ta e responsabilidad individual. Mi ta bai hasi e prome, ta bisa bo decreases the oxygen intake. Yuda mi splika, splika mi. Rudolf. Ja, natural pasobra wak, pone gewoon bo man dilanti bo boka of pone un paña of pone un tapaboka dilanti bo boka, anto bo ta ripará ku bo no. Al mas, e ta blokia e oxígeno ku mester drenta paden den bo pulmon pa duna oxígeno na tur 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 bo sèlnan. Anto e sèlnan nunda falta e oxígeno, anto foral e selebre, anto un hende yora i no por funshoná normal, no por pensa normal, no por aktua normal. Esei ta e promé kos. Doctor, ta bisa bo, lo bo ta bai ta inhalando materialnan tóksiko, kon nos tin di komprendé esei? Lokual ta pasando awor aki ku e tapabokanan, tin di nan ta bon, top quality, pero eseinan ta mas tantu uso medisinal. I natural si bo tin hende malu na kas, por ehemplo mai òf pai ta hopi malu, bo no ke pa un virus of no malesa di bo dor ku bo ta papia ku nan dor ku bo por skupi den nan kara ora bo papia ku nan foral ora bo bai papia un tiki mas duru anto yora bo por bisa no bo sa mi laga mi proteha mai of pai. Kòrda bon, semper ta asina den temporada di grip bo ta bisa no, mi na telefon mes bo ta bisa, shon no bini banda mi pasobra ami no ke haña grip. Dus tur e kosnan si ta klòp, pero lokual ta pasando awor aki ku en konekshon ku punto numero dos ta ku bo ta mira maskaranan tapa boka Pone ku logo di spuit ku verf dibuhonan riba dje, anto awor e persona ta inhalá henter dia, anto si bo dia ta kuater ora, kuater ora largu e ta inhalá e veneno ei den su kurpa. Di e verf. Di e verf, entre otro, si. Awor, bo sa, ora mi pasa, por ehemplo, na pompi gasolin, Semper bo sa mi tin duele di e hendenan, pasobra nan ta traha asina duru pa nan haña un tiki sèn pa nan por kria nan famia. Anto nos sa kuantu daño e holó di diesel, gasolin tin. Natural, el a bira ménos e chumbo aden, pero tòg e tin daño, e ta hasi daño. Anto nan ta para ideanan pa ocho pa dies ora pa dia. Einan mester a kuminsá, ke men hopi tempu kaba mester a kuminsá ku protekshon pa e hendenan aki. Awor, si bo duna nan un tapaboka, puntra nan, bo ta hole e e gas ainda? Nan ta bisa bo si. Awor si e gas bo ta hole esei, imagina bo kon e virus ta drenta i sali den e maskara. Nos mester bai tene kuidou ku lokual nos ta hasiendo awor aki, entre otro punto numero dos. Number tres, e ta bisa bo e por shutdown bo sistema inmunológiko pasobra e ta baha bo nivel di oxígeno dor di ku abo ta sakando CO2 anto bo ta hala e CO2 bek aden. Sí. Bo ta bahando bo sistema inmunológiko pasobra bo sistema pa protehá bo a wòrdu trahá dor di nos Kreador riba un manera inkreibel bunita i fini. Bo tin e abilidat di protehá bo mes dor di bo kurpa mes. Dus si bo bai bisa esei, bo mester realisá ku, Hepa, si mi protehá mi kurpa ku mi sistema inmunológiko, mi sistema di resistensia, E ora ei mi mester bai sòru pa mi sistema inmunológiko, mi sistema pa subi e resistensia kontra kalke malesa, mi mester bai oumentá, subié. Ki nos ta hasi ku un maskara asina? Nos ta baha nos sistema inmunológiko. Nos ta bisa e kurpa, Tende, bo no mester hasi nada mas, bisti e maskara. Anto despues nos ta bin riba e punto, no hasi nada mas, nos ta bin ku un vakuna. Sí, nos ta bin riba e punto aki bèk. Sí. Pasobra te na e kinichi di, di defensa di kada hende individual ta sin ku ni gobièrnu ni niun hende tin no di bisa bo ta eiden ta bo salú, te den tene bai sinta. Exactamente. Number 4, e ta oumentá bo riesgo si di haña e vírus. Kon asina? E ta oumentá e riesgo pasobra hende ta kere ku e maskara ei ta bai duna nan e protekshon. Awor, purba di komprondé mi resistensia. Kòrda bo, mi a bisa fe na kuminsamentu, mi ta sigui e konseho di e tòp virólogonan, di e tòp konseheronan ku nos tin akinan na Kòrsou tambe. Awor, ki mishi ami bai bisa, no, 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 bosnan ta papia ku loko. Ami ta bai pone ta si tal i tal kos, anto esei ta protehá mi mes kontra e vírus. Imaginá bo ku bo ta papiando di un vírus, anto e vírus ei ta bin anto ta keda pegá bam riba e tapaboka. Mi ta pone mi man dilanti mi boka awor aki djis pa mustra bo. Awor bo ta pensa ku e vírus a dal kontra e kapa ei, anto einan e ta keda, einan e ta keda. Shownan, ora nos por ehempel ta den avion, ku nan a bisa bo mester, bo tin ku bisti un un face mask, un tapaboka, semper mi a pensa, awor ey nos ta papiando di un virus bobo of hopi sabí? Pasobra bo ta bisa e personanan ey, tende bo ta bin fe Hulanda dies ora bo ta den avion, sinta kasi riba skochi di otro, anto e maskara ey, e tapaboka ey ta yuda bo. Pero bo no tin mag di kit'é solamente ora bo bai bebe kofi of ora bo bai kome. Awor e virus ei mester ta un un virus hopi estúpido pasobra ki e ta hasi ora e tende e kapitan bi anunsiá ku tur hende ta bai kome awor e ta bai drumi sosegá. Shownan keda ketu no drenta den e boka mas. Nos mester stòp di laga pantomina tra lugá den nos manera di pensa. Anto asina tin mas punto. Nos ta nos ta kere ku nos ta kombatí un vírus, pero nos ta duna juist mas apertura, swakmentu di nos sistema. Anto di si bo kere ku e vírus ta kore te na e rand òf ora bo papia di e face shield, ku e vírus no ta Dal den e face shield, slip bai abou anto drenta den e apertura boy bo cachete. Bo no ta kere ta esey ta e posibilidad? Ridicules. Anto nos yega na e punto sinku ku ta sientificamente inkorekto. Ja, ja. Anto ta bira um, bo por comparé ku un bentana, un bentana, anto un mosquita ta pasa door di e bentana. Asina bo mester mira e e aperturanan den e tapaboka, nan ta asina grandi kompará ku e e grandura di e viro. E virus no ei ta biaha bai bini trankil dromí riba su lomba. Anto esei hende ta bai aseptá ku bistiendo un kos asina nan ta protehá nan mes. Sí, aki nan nos ta mira virus, pero loke nos ta mira aki nan nan ta magnifiká. Ta un virus masha chikitu mes, no bèrdat? Ja, ja. Imaginá bo si el a dal pega riba e maskara òf e tapaboka, anto e ta keda einan so. Un, un kos chikitu. Fe na kuminsamentu a bisa no duna man, sòp di brasa hende, sòp di sunchi hende, pasobra einan e virus ta pasa. Nos a siña tur hende ora bo tosa, nistra, hala katara, hasié den bo èleboog. Anto einan tabata hasié, ta hasié ainda. Anto de ora topa un otro hende, bo ta touch ke elleboog. Awor mi ta puntra mi mes, no ta einan matosa, nister, lastra kataras, pas'é flete den mi elleboog? No ta e mesun elleboog mi ta bai touch? Pensa, shownan, pensa. Ami lo bisa. Nos mester protehá nos mes. Nos mester sòru pa e kos ki tur no afektá nos kurpa. Pero laga nos keda riba realidat. Laga nos sigui e konsehonan manera nan a wòrdu duná dor di profeshonal, hende ku sa di kiko nan ta papia. Un kos chikitu promé ku sigui riba e otro punto, ora Jaap van Dissel, hefe di RIVM, dus Volksgezondheid i Medio Ambiente na Hulanda, ora e bisa huntu ku e dòkter pará banda di dje, e ta bisa un par di siman pasá nos ta stòp ku e tapaboka na Rotterdam i na Amsterdam. Nos ta stòp kuné pasobra nos a ripará ku e no tin efekto pasobra nos a hasié solamente komo un eksperimento. Nos a pone pa nos wak kon leu nos por influensiá e aktitut, e komportashon di hende. Ke men, si abo ke partisipá den un eksperimento, ta mi ta respetá bo. Hasié. Hasié, pero no bin bisa mi ku mi mester bisti òf mester partisipá den mesun kareda di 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 a karné entre otro. Pasobra mi no ta hasié. Señor, e efektividat no ta studiá ni midí pasobra esei ningun hende por a proba ku e uso di e tapaboka einan a yuda baha e kosnan. Nos ban wak awor kisi kuantu koi kon nan ta. E kasonan ayera tabata ocho, awor nos mira e kasonan positivo ta bintiseis. Nos ta mira ku tin tèstnan ta wòrdu hasi, pero e tèstnan tambe ta bou di diskushon. No ku nos ke start un helengue ariba e tèstnan akinan, pero e punto ta kon sekur e tèstnan akinan ta di manera ku nos por bisa riba esei nos por basa un bon maneho òf nos tin di wak kuantu hende ta den hospital i nos ta mira den hospital aktualmente hospitalisá sinku. Total ta binti kuater, ku ta un kantidat tòg ku ta relativamente poko. Bo opinion? Di bo punto di bista ta, Ashley? Loke ku mi ta komprondé di dòkter di Rodolf ta ku e e bentana ta asina grandi e virus ta drenta, esei ta nifiká ku usamentu di un mondkapje no tin sentido. Awor e pregunta ta e ora ei, bo yega na un establesimentu manera un banko, mi ta mira awendia ku tende si bo no tin mondkapje bo no por drenta, pero bo tin mester dje servisio. Si bo bai un un bo bai ban bisa bo bai un un kantor di un kos importante ku bo tin ku bai atendé kuné, bo bai un kámara di komersio òf kualke un kaminda, nan no ta laga bo drenta paden si bo no tin un un mondkapje bistí. Komo ta haña e servisio ei si bo disidí ku bo bisa nan ku bo ke bo bo manera manera Rudolf ta bisa, Ey, Mi ta mi tin derechi pa mi mes tambe, ami no ke us'ele, ki nos tin ku hasi ora? Ya. Einan mi ta hopi rabiá riba nos profeshonalnan. Mi ta hopi rabiá riba e sistema ku nos a introdusí tur kos, pasobra mi ta haña ku na momento ku duna un perskonferensia, un rueda di prensa tur dia, ta bo obligashon komo profeshonal tambe, mi ta spera ku dòkter Izzy Gerstenbluth ta skucha, mi ta spera ku minister president ta skucha, mi ta spera ku tur e hendenan envolví ta skucha, Pasobra ta bosnan tarea pa mester a bisa e pueblo hey pa. Manera Dòkter Izzy Gerstenbluth a hasi diferente bia, el a bisa e mes no ta bisti un tapaboka pasobra pa tal i tal motibu. E mes no ta akseptá pa bo bai spuit su man ora drenta den kalke establesimentu. E no ta aseptá pa bo bai tuma su temperatura. E ta e ta bisa e kosnan no, e no a bisa nan, anto e no ta implementá nan pasobra eseinan no ta e kos ku e outoridatnan a instruí bo. Awor si ami Rudolf de Wit, by the way bo a hasi dos bia kasi un fout, mi no ta dokter, dus mi no ta bai pretendé ku mi ta dokter, laga nos bisa mi ta gewoon No, bo microfono ta pagá. Laga nos bisa ku mi ta gewoon mi ta parti di e pueblo aki. Awor si ami disidí ku mi ta sigui ekspertonan, outoridat, mi ta disidí di bai wak na World Health Organization, na Hulanda, mi ta un hende ku mi no ta asosiá mi mes kuné, pero tòg e ta un eksperto, Fauci. Mi ta skucha anto mi ta bisa, oké, Dikon òf kiko mi por hasi pa bai kontra di esaki? Entre otro, distansia sosial. Esei a wòrdu poné rònt mundu. Bo ta kere ku ami ta bai buska un motibu pa mi bisa no ta ridíkules? No, shon. Mi mester laga un kapitan a bordo. Awor m'a desviá kompletamente for di e punto. Laat mi wak e punto trobe un rato asina. Kiko? Mi ke bai den e establesimentu, pero mi ke bai den e establesimentu, pero nan no ta laga mi drenta pasobra mi no tin un tapaboka. Kon mi ta hasi haña mi derechi? Juist. Uno, mi ta haña ku e ekspertonan aki, nos hendenan ku ta guia nos, mester sali dilanti un ta bisa, e kos aki mester stòp awor. Si un hende ke bisti un tapaboka, mi ta respetá e persona, anto mi ta bis'é, mi ta kumind'é ku mesun kariño, mesun amor, Pero den mi auto, den mi cas, den mi studio, den tur cos di mi, mi no ta acepta pa bo drenta un cu un cu cosnan cu por trece un peliger pa mi mes of pa otro hende sinta edenan cu no ta bisti un tapaboca. Si mi mester bai un lugá nunda nan ta eksigí un tapaboka, mi ta bira, mi ta bai mi kas bèk. Pasobra niun hende no tin mag di tacha mi derechi personal, no tin mag di disidí nada riba mi kurpa i aun mas, ta solamente un dòkter por diagnostiká algu. Dus señor mi ta bin riba e parti di e kuemente di temperatura. Foi ki dia ta asina ku un hende ku no a studia medisina no sa net net nada di temperatura di kurpa di hende ta bai midi mi temperatura awor. Danki Dios ta riba mi frenta i no ta otro kaminda. Ta inkreibel tòg ku bo ta duna bo bo derecho, bo ta dun'é asina den man di otro hende. Awor, un kos hopi chistoso a pasa, un nogoshi a implementá esei, a bisa tur hende ta wòrdu midí, nan temperatura ta wòrdu midí. Anto henter e grupo òf empleadonan nan a hasi tèst, nan a train ku e aparato, Anto mirakuloso tabata ku tur temperatura di tur hende ku nan tabata kue tabata 35 grado. Dus hopi abou. Anto tur hende tabata hey, tur hende ta bon, tur hende ta di salú, niun hende no tin kentura. Ta ora e doño di trabou a bai wak, el a ripará ku e sticker di 35 grado ta riba e pantaya ainda. Niun hende no a ripará ku e aparato no por a pasa e siñal dor di e plastic ku e sifranan ei riba dje. Awor, awor bo ta pone den man di un hende, anto e mester bai disidí ku mi por drenta si òf no, homber, bai flit. Bo ta keda ku bo negoshi ku tur kos awor aki, pero tambe den futuro, pasobra lo mi kanselá tur mi negoshi ku e lugá ei òf mi no ta drenta e kos ei mas, pasobra bo a falta rèspèt di pa mi, anto yori ami ta mustra bo ku mi no ta aseptá bo servisio mas. Anto esaki ta un di e puntonan èsi ku nos ta mira mundialmente. Nos ta tuma, nos un pueblo hopi kla pa yuda i koperá. Inkluso violá nos propio derechonan. Anto komo nos no ta mòndu, esta definí klaramente kiko ta nos derechi, kiko ta nos problema, kiko ta nos obligashonnan pa pa bai mei ku sobrá, nos ta wele pa entregá un kantidat di kos ku awe mundu ta bisando, Epa, warda mi un ratu! Pasobra ta rònt mundu ta purba moda di mishi ku hende su integridat i su derechonan, biniendo ku leinan ku tin pa nos doshen aña bèk. Esei ta un otro diskushon, pero nos tin di tene kuenta ku ta poniendo limitashon riba nos derecho di por move komo ser humano liber. Libertat, igualdat i fraternidat. Ante palabranan, ban para riba definí pa mi kiko ta nifiká distansia ante palabra sosial. Pasobra sosial tin di ber di hendenan huntu. Anto bo bisa mi no, hendenan huntu pero leu fe otro. Tambe ta un kontradikshon en términos. Ki bo punto di bista ta? Wak, fe nan kaba mi di, hey, jammer, bo ta introdusí algu, un terminologia nobo pa hende, pa nos pueblo, sin ku bo ta duna un splikashon kiko e ta nifiká, di unda el a bini, anto dikon bo ta hasi esei. Kòrda bon, mi no ta kritiká mi hendenan. Mi ta purba di konstruí mas tantu, laga nos kuminsá pensa mas mihó. Ora mi sinta wak reportahe di, por ehemplo, na Hulanda, nan a puntra e minister president Mark Rutte i tambe Hugo de Jonge, minister di Salubridat, nan a puntra nan, pero dikon, di nunda e ta bini e e parti di social distancing ku nos mester tene distansia dos meter òf un meter i mei. Dikon e diferensia anto di unda el a bini? Anto Rutte ta, Minister President Rutte ta kontestá e reportero ta bis'é, Ya, asina nos hasié, nos a kalkulá ku ta asina e distansia ta. Anto e reportero di, No, pero di unda e ta bini? Kon bini ku bosnan ta bisa ku esei ta distansia sosial? E di, Laga nos bisa, e ta asina, el a brua kompleto, anto na hulandes el a bisa, Het is gewoon natte vingerwerk. Het is gewoon natte vingerwerk. Awor, un minister president, un minister di salubridat ta implementá algu, anto ta bin bisa bo, ah, nos a djis natte vingerwerk. Ke men, nos a djis benta un kos den laria. Ando kier Ashley kier bisa. Sí, no, na na chupa e idea de na na saque na de duim, sí. Awor, si bo bisa mi un cosa asina, mi ta kai patras den mi stoel, mi ta bisa, kon hende nan aki ta asina estúpido? Kon bo por eduká hende asina? E bèrdat ta ku den relashon entre humano tin sierto reglanan. Anto tin kuater diferente distansia. Un distansia ku ta yama e distansia íntimo, esei ta e distansia rònt di bo kurpa. Ke men ora bo ta íntimo ku un hende e ta drenta den bo zona privá, den bo distansia íntimo. Ora bo para papia ku un hende di konfiansa òf bo papia ku bo yu òf ku bo mama so, bo por drenta anto fluister e un kos. Anto esei bo ta drenta den su distansia personal. Ke men ami kanando riba kaya mi no por drenta den e distansia personal di niun hende. E distansia personal ta e largura di e brasa. Dus esei, anto einan bo por ehempel bo ta kue bo yu, anto bo ta bis'é mi stima bo. Of bo por hasié íntimo tambe, fluister'é den su orea. Despues di e distansia personal ta bini e distansia sosial. Esei ta e distansia ku bo ta tene ora bo ta papia ku un hende ku bo no tin relashon kuné. Dus por ehemplo den un kombersashon bo ta tuma e distansia di un brasa, e distansia di henter e brasa i di e otro persona. Anto e ora ei nos ta papia di un distansia sosial. Esei ta e e distansia entre dos hende ku ta topa otro. Ora bo sera konosí ku otro, Bo ta rèk bo man, anto e ta rèk su man tambe, e otro persona, anto e nan e mannan ta topa, anto e ora bo ta fula e man kon e man ta, e temperatura di e man, muhá òf seku, anto bo ta bo ta bo sa epa e estado di e persona aki ta tal i tal manera. Esei ta e filosofia, e pensamentu su tras. Anto e ora nos tin esun di kuater, esei ta e distansia públiko. Esei ta e distansia ora mi ta papia den un públiko, e un distansia ku por ta hopi leu, ku mi mester grita. Anto e distansia ei ta inmensamente largu, pasobra e por ta gewoon ami para na Brionplein, anto mi ta purba di hala atencion di, por ehemplo, señora Mavis Albertina para ariba di su balcon. Dus, si bo splica pueblo Esaki ta e distancianan cu tin, p'esey nos ta papia di distancia social, anto p'esey laga nos topa otro riba e distancia social. E ora ei Petra, Mia, Pedro, tur hende ta bisa, Awor mi sa. Bo ta comprende? Einan ta foutnan cardinal cu a haci. A haci un fout hopi grandi tambe. Pero laga mi tene un rato te kinan despues mi ta bin riba e fout grandi. Laga nos ripiti su un punto sumamente importante cu bo a enfatisa. Mi ta mira den un par di comentario cu manera esaki e ta bisa ke mene cos cu Dòkter Izzy ta papia ta nonsens anto no bo a splika bon kla. Absolutamente ku no. Anto mi no ta aseptá ni tolerá bo deskreditá un hende asina. Mi ta bisa bo, bo ta falta rèspèt. Pasobra di niun manera e hòmber aki no a falta rèspèt pa bo, ni e no a sali for di su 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 um, liñanan liñanan di maneho. Di maneho. El hasié korekto. El hasié korekto. Dus no, mi no ta falta respet p'e, anto mi ta pidi tur hende tambe stop di pensa kosnan asina, anto no, no bo mes tambe mustra apresio pa lokual a wordo hasi akinan riba bo isla. Nada no a wordo hasi pa expres pa perhudica bo. Natural e tin e tin efecto riba diferente cos, entonces nos por mira rond di nos. Pero awor aki ni prome, awor aki ta sigur no ta e momento pa bai piki pieu anto bisa abo haci e fout. Ami sa mas miho. Contestá riba esaki, Rudolf, e kos ku ta papia no ta klòp, pasobra Covid ta un vírus nobo. Tur aña nos ta topa ku un kantidat di vírus nobo i e vírus e vírus Covid aki nan òf corona ta tei kaba awor aki ta manifestá su mes komo Covid 19. Pero bo, kontest'é bo. Ja, ja. Covid, Covid ta un nobo. Covid ta eigenlijk SARS strepi CoV. Hoofdletter, anto esun nobo di e aña 2019 pa awor aki ta e C e SARS CoV 2. Dos, pasobra esun uno of ku no ta tin sifra a pasa of tei kaba. Anto promé promé ku esei nos konosé dengue, nos konosé diferente otro formanan. Tin dos mas, dos binti nuebe, dos binti nuebe E i OC 43, otro coronavirus. Pero kòrda bon, Coronavirus ta diferente sorto di, por ehemplo, verkou di nanishi. E ta, e ta diferente parti di coronavirus. Un di nan ta covid, ku by the way te ainda no a wordo isolá, anto fotografa, a saka potret geïsoleerd. Te ainda esei no a pasa. Anto p'esei sierto kosnan djis ki ora bo bin bek ku e e e status ku nos ta akinan na Kòrsou, mi ta bai mustra bo riba algu. Pero e e kòrda bon, den un famia, por ehemplo mi famia, nos tur ta kai boi de wet. Pero ami no ta de wet. No, ami ta forma parti di e famia De Wit. Pero De Wit famia no ta Rudolf. Pasobra tin Mervin, tin Hanna, tin Gidela, tin Eugène, tin Henny. Awor bo sa tur mi rumannan. Bo sa bo konan. Mi sa, bo sa mi stelashi. Pero esei ta tur mi rumannan. Nos tur ta De Wit. Pero niun di nan no ta Rudolf, ta mi so ta Rudolf. Ke men, tur esakinan ta corona, pero no ta tur ta covid, ta uno so ta covid. Sí, uno so ta esaki, esaki Juist. a, a drenta i mata. Pero nos ban riba e punto ku bo a bisa nan, yuda nos wak e resultado di covid-19 21 di oktober. So, mi nan Kuantu, kuantu hende a bira bon trobe? Kasonan rekuperá total 479 dia 21 diestres. Nunde ta pará? Meimei, kasonan rekuperá tel aki. Mi tin mira kasonan rekuperá dieskuater. Anda boi dje un lèter chikitu. 479. Ok. Pero esei ta un strategia, esei tambe ta un strategia. Juist, esei mi ke trese dilanti. Korekto, bon punto. Shownan lesa tur kos bon. Anto wak bon a kambia awor aki den e ultimo dos siman i mei a kambia algu ku masha tiki hende a ripará. Pasobra antes bo tabata mira e ribanan ta pará covid diesnuebe, Anto abou ta para kantidat of kantidat di kasonan di corona na Kòrsou. Anto te hasta den rueda di prensa e reportero mi mi ta rabia riba nan tambe pasobra nan mester kuminsá pensa mas aleu, kuminsá wak kosnan, hasi preguntanan inteligente. Pero a sinta anterior a bisa, Dòkter Gerstenbluth, e kasonan di doshen kasonan di covid, nan ta na hospital òf ta nan ta den karantène òf na kas gewoon? To Dòkter Gerstenbluth a kontestá, e doshen kasonan di corona ta na kas den sèlf karantène. Niun hende no ta kai ariba ta bisa, Hepa, eksperto ta papia di kasonan di korona, anto nos ta pensa, anto nos ta bisa tambe ta kaso di covid. Anto esei ta kosnan ku ta spanta hende mas tantu. Bo no ta mira den un bista, Hepa, an tantu hende a bira bon, ke men mi tin chèns di bira bon tambe ora mi hañ'é. Ta di tur ta sero punto unu tres tin chèns di hañ'é bira malu muri. Anto bo trese un punto interesante na Ashley, mi ke bo tambe comenta riba dje. Pasobra nos a mira meskos tuma lugar tempu ku HIV AIDS a aparesé A kuminsá spanta e hendenan, kere ku si bo spanta e hendenan, nan ta tene relashon seksual parotin ku otro mas. E ora sali e diferente fortalesementu dje sistema inmunológiko. No virus pa hinka chip den man di niun hende i asina e kontrolá kiko hende ta hasi of lag'é hasi. Loke algun hendenan den e siensia teknológiko ku nan ta konsiderá nan komo Hendenan masha bon mes den sentido ku nan tin un kantidat di sèt den salú. Lubidá di menshoná ku hopi dje di manera Bill Gates ta hasi esei paso nan ke saka bentahanan grandi finansiero for di esei. Meskos ku su sistema di Microsoft a dominá mundu, anto ku un doorbraak asina ki nan nan lo e tin hopi mas sèn pa hinka den hopi mas kos paso lo e no tin sèn pa kambia. I no lubidá ku no ta sosodé ni tres siman pasá òf un luna pasá, ku a start tur parti di Merka, di Inglatera, di Bèlgika, kaminda nan ta tira tur e estatuanan di hendenan ka bira asina importante ku a duna. Filantro, filantroponan ka duna sèn na e komunidat. Kaba ta ladron ku hendenan ka mata masha tantu hende mes den negoshi di katibu. Ta nifiká awor hendenan ta birando kada bia mas atento. Na Kòrsou nos ta atento ku ariba sierto momento ku nos mester protegé nos mes, no antagonisá pero sali sí pa nos derecho. Tin gruponan asina. Mi, tantu yori mi no ke mustra dede riba e pueblo. Mi ke mustra dede riba mi mes. Nos a faya di du di no duna sufisiente informashon kada bes di nobo. E efekto ku e konferensianan di prensa ta tin riba hende e tin ainda tin ta pasobra bo bo tabata duna informashon tur dia. Tur dia. Awor aki sa falta, por ehempel, den weekend so, anterior tambe ta oke. Pero kiko a hasi? Duna hende informacion. Ke men hende kada be mas i mas ta bai skucha, ta sigui pensa, pasobra e ta den nan kabes. Nos no a duna e pueblo aki sufisiente informacion tokante nan salu. Te hasta a papia, Sí, anto sòru bon pa bo sistema inmunológiko. Djis puntra un hende riba kaya pa e ripití e palabra inmunológiko. E no por, pasobra e no ta komprondé. E no sa. Dia a kita e lockdown, nunda na Kòrsou ta tin un fila òf diferente fila riba kaya, nunda. Dilanti e e fast foodsnan. Anto no ta fout di e kompania di fast food, pasobra e ta hasi su negoshi, anto hopi bon mes, pero ta e fout ta serka ami, ku mi no a duna informashon na e pueblo pa e sa komiendo tal i tal kos bo ta baha bo resistensia di bo kurpa. Bo ta kibra bo sèlnan. Bo ta birando bieu mas trempan ku bo ku naturalesa tin planeá pa bo. Bo ta haña mas tantu malesanan straño. Kada malesa, un bia mas e palabra ta kada malesa, tin su kousa. Awor si nos ta asina honesto ku nos hendenan, ku nos pueblo, nos ta papia ku nos pueblo anto bisa nan, ey, tal malesa e kousa ta tal i tal kos. Anto ami den e 43 añanan ku mi ta traha, tur hende konosé mi ku un hende ferfelu streng. Pasobra ora bo bin serka mi den mi ofisina, mi mester papia e bèrdat ku bo. Ora ta bon, un hende Salú tin mil deseo, un hende malu tin solamente un deseo, unu, anto esei ta pa e bira bon. Ke men ora e bin seka mi, e ta, su deseo ta, mi ke bira bon, mi mi ke biba un bida felis i kontentu manera tur otro hende, òf no tur otro hende, manera hopi hende ta bibando. Anto yorita mi derechi, mi obligacion pa mi bis'é tal cos bo ta haciendo fout, tal cos ta causando bo malesa. Anto e unico cos cu mi mester pidi anto esei mi ta haci tando tambe, mi ta bis'é bai cas, hacié pa un siman y despues di un siman bo ta bini bek, anto laga mi sa nunda Ami a bai fout, m'a hasi un fout ku mi no a konta bo. Anto ora p'esei hendenan ta bin bèk bisa mi, Wow! Fei dia m'a stòp lechi, mi slijm a disparsé. Fei dia m'a stòp di kome karni porko, mi dolónan den wesu a disparsé, mi potensia a subi trobe, mi por perform trobe ègt manera un hende hòmber òf un hende muhé. Ora nan hasi e kambionan ei nan ta bai ripará, Wow, ke men! No ta mi órgano ta malu, no ta mi kurason, no ta mi tripa, no ta mi galblas, mi higra ta malu. Pasobra esei ta wòrdu bisá na bo, Ah, ta bo galblas no ta funshoná, nos a sak'é tir'é afó. Bo por biba sin galblas. Ta bo nir a faya, pero ayora nos ta bai dialisá bo dos òf tres bia pa siman. Anto wor bo ta bir'é anto bisa e órgano ta funshoná perfekto. Abo ta pone kosnan den e kurpa ku ta kousa daño. Di ora hende ta hasi kambio, e ta bon trobe. Rudolf, skuchando bo, mi ta komprendé ku e kantidat ku nos ta mira ta keda infektá, pero esunnan ku ta keda afektá ta sero punto un piko por shento. E ora ei ta mesun kos ku manera bo ta bisa ta kualke grip, ta kualke kos ku por pasa den aire, si nan a kreyele artifisialmente òf nò. Pero di tur manera e kurpa di hende, manera mi ta skucha bo ta bisa ta, e kurpa di hende ta rekuperá su mes basta bo komportá bo mes dan lokual ku bo kurpa ta pidi bo pa bo hasi. Mendi, un ta asina ku bo ta bo galblas ta malu, sino ku ta abo ta hasiendo algu robes pa afektá bo galblas. Kiko ta e kosnan ku nos tin ku hasi awor aki pa nos por a lo ménos nos ta asumí òf kiko ta bo bo tipnan ku bo ta duna nos ku nos por evitá di hasi nos kurpa daño dor di kontaminá ku e covid? Kiko ta e rekomendashonnan ku bo tin pa nos? Ok. Lami agregá, lami agregá esaki pasobra mi ta kòrda den e programa Kòfi Notisia mi ta tin Minister Suzy Camila Römer, tempu ku e tabata minister, anto mi a hasié e pregunta Si nos sistema di salubridat, si nos sistema di salubridat, pasobra nos a tende minister suplente di salubridat awor ki Gita Jesus Benito sali ku su dos ekspertonan, Caril, Dòkter Caril Monte i tambe nos amigu di SVB, Señor Philip Martes. Philip Martes, ku nos gastunan Den e arte ta eksesivo, pero niun hende un ke regla e asuntu ei pasobra ta manera tur hende ta protegé e galiña ku ta pone e webi oro ku ta tene e hendenan den un komportashon robes ku ta afektá nan salú, anto pueblo ta paga seishen mion pa por wak si nos ta drecha e salú einan. mas tantu ku ta posibel ku un kantidat di medisina. Anto for di e área ei, ya bo ta bisa, mi hasi hinkapié asina so ami a atake kurason, mi a wòrdu yudá, pero nan ta pusha riba bo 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 pechu, bo por ni hala rosea. Normalmente e periodo ei di kasi no por hala rosea ni tosa ta dura bo kasi un luna. Dòkternan tradishonal ta bisa bo, ya, so bien. Amo bai seka mi amigu Greg Martes ka, ma ser mi repchi pa repchi, tende mi, kita e doló den un siman, aliviá mi. Mi punto ta, tende bosan komo natuurgeneeskundigennan no tin rekonosementu di SBB, kaba bosan ta atendiendo un kantidat di hende ku por aserká SBB, pero mirando ku e sistema no ta funshoná, ta usa nan mes plaka pa kuri nan mes. Anto no ku bin un investigashon na Kòrsou pa bisa, ey, meskos ku CBS ta hasiendo un investigashon aki kuantu hende a pèrdè trabou, awor numa despues di shete luna, pa bisa wèl kuantu hende ta bayendo serka otro grupo di hende i rekuperá nan salú, anto kon nos por hasi pa mas hende benefisiá di esaki. Bo mira mi amigo George Curiel tambe te. George, saludo. Otro di e luchadornan hopi hopi grandi aki na Kòrsou pa medisina natural. Mi ke bai bèk un ratu riba lokual bo sta bisa awor ei ta òf mi mester menshoná esaki. Mi tin un apresio Un respet tremendo pa nos ex minister di Salubridad señora Suzy Camelia Römer. Mi ta respeta e shon aki pasobra el a bin cu un vision dilanti. Un vision cu no ta di dje, pero ta di e, e ta pone den regeerakkoord, acuerdo di gobernacion. Lesa shownan kiko e señora aki a hasi. El a hasi su trabou perfecto dor di sòru pa trese wellness. Ke men bienestar, pero mas ku bienestar, anto a usa e palabra wellness. Anto a splika e pueblo kiko ta wellness. Anto señora Suzy Camelia Römer a move bai riba plantashon, agrikultura, peska. El a drenta anto sòru pa hendenan aki haña kurso. El a kuminsá siña hende diferente manera di planta. El a kuminsá traha riba kosnan ku nunka niun hende a hasi, niun polítiko a hasi di e forma aki. Anto e señor aki a bringa pa prevenshon bira algu importante. Ami sa sigur ku ta dor di Su manera di hasi, el a yuda hopi hende ku no ta tin ni un pan, ni un un aros, ni webu seka nan pa nan kome. Pero den kurá nan por a kita kalalu, nan por a traha nan kosnan di bebe dor di sierto yerbanan ku nan tin den nan kurá òf bisiña tin den nan kurá. Anto eseinan nos mester bai bèk. Por ehemplo, no di no ta bai bagatelisá e trabou inmensamente grandi ku un kompania manera SVB tin. 43 aña mi a traha huntu ku nan ke men mi sa kon duru tur hende ta trahando. Natural bo por tin krítika, bo por tin krítika perfekto, pero laga nos bai riba e esensia. Lokual mi no ta apresiá ta ku bo tin e deber komo kompania di di Sociale Verzekeringsbank, bo tin e deber di hinka sèn den den prevenshon. Paisnan oeso ta ta bisa bon kla ku bo mester hinka Diesinku pa 20 porshento di tur e sèn ku bo ta gasta na salubridat hink'é den prevenshon. Kuantu aña kaba nos di medisina natural ta splika, ta grita, ta yora, anto bisa, Siña nos pueblo kiko ta prevenshon. Anto esei mi ta keda ripitié. Suzy Camelia Römer si ta tin e kurashi di hasi. Kuantu krítika ku el a haña, el a sigui e kaminda pasobra esei ta den e akuerdo di gobernashon. Nan tur a disidí nos ta bai traha riba tal kos, tal kos, tal kos. E sierto karteranan no a logra. Pero esun di salubridad si a lobra. Anto p'aki mi ta bisa esaki, mi ta spera di kurason ku señora Zita Jesus Leito lo sigui ku e trabou aki. Awor, kòrda bon, no interesá bo antes esei mi ta gosa sierto kosnan ku ya señora Zita Jesus Leito a hasi, no ta importante di kua partido e ta. Laga mi djis splika esei kortiku. Ami tin e derecho di vota riba un persona, anto esei ta den un partido. Ke mi mi ta bai vota riba e persona ku mi ta simpatisá, ku mi ta mira ku tin tin den pasado tin resultado bon. Mi ta vota riba dje pa su karisma, pa e manera ku e ta papia. Ami ku Ora mi ta tene mi mes solamente riba parti di medicina di salubridad, dus mi ta bai mi urna anto mi ta vota riba un persona ku mi ta kere ku e mester hasié. Ora mi bai mi kas bek anto nochi sera anto mi wak e resultado, mi ta mira ku hepa tal hende ta bai hunto, tal grupo ta bai hunto enzovoort, anto siguiente dia of despues di un par di dia mi ta ripara ku Cierto partido a cera anto forma un gobierno. No ta e minister cu, no ta e persona cu ami tabata ke pa minister di economia, di salubridad, di turismo, y na menciona nan tur. No ta esun minister president ey ami a vota riba dje. Pero, chonan, e berdad ta den e sistema democratico Esei ta mi minister president, mi minister di salubridat, mi minister di ekonomia. Ke men, kua partido ku mi ta, kua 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 deseo mi ta tin, mi mester uni forsa pa keda sostené e persona aki den su filosofia. Si e hasié fout, bo ta kritiká. Esei ta nos sistema, anto nos mester kuminsá stòp lokual nos ta hasiendo. Kritiká otro djis pa kritiká, kibra otro. Wak, ami Mi ta bis'é abiertamente, Dòkter Izzy Gerstenbluth sa, nos no tin amistat. Nos a pleita asina tantu bia na mesa, inkreibel, pasobra foral den e temporada di fluoride, e veneno ku nan a pone den nos awa i bebe, pero mi no ta bai papia riba esei, nos a clash masha hopi bia ku otro, diariamente. Pero Ami, i mi ta spera e tambe, a keda ku rèspèt pa otro. No ta pasobra mi no gusta su estilo òf su barba, pasobra mi no por krese un barba asina, anto ora mi ta bisa, ya wak ku e. No, shownan, keda riba e issue. Kiko un hende ta representá awor aki pa abo komo pueblo? Anto ora husg'é riba esei. Dus mi ta hopi kontentu ku lokual a pasa den salubridat en general. P'esei ami ta keda boga pa nos isla bira e pais na mundu ku por bisa, pasobra esei nos por bisa ku boka grandi, nos ta e wellness island na mundu. Pero esei un otro bia mi ta bai splika esei. Ah, pero e nama, Kiko bo mes por hasi? Si, e nama bisa un punto clave si pasobra uh, anto ayera den nos programa nos hasi énfasis ariba e indianan ku a biba riba Kòrsou. Ja. Nan ta ta yama indios Curaçao. E indianan ei, nan reputashon tabata ta ku nan tabata dominá e arte, e siensia di usa naturalesa pa kura hende. Ja. Nan ta pertenesé na, e korekto, e tribu Aruak, pero ta di nan nos tin e nòmber aki. Ja. Anto, ami ta haña lamentabel ku nos no a us'é manera bo ta bisa i nos ta bin bèk un bia mas riba dje komo un eye-catching pasobra mundu ta rekonosé nos Pasobra nos a kontrolá e úniko hende ku a muri ta un hulandes ku a bin aki ku e virus akinan. Anto Tabata malu kaba. Anto, anto esei tambe ta e punto ku nos na Caracas bai nos sabi ku indiannan hefe kasike tabata ei baña bañonan importante anto ku e zeewier nan ta hasta kura antikanseroso. Ta p'esei nos tin un karentena gebou na enanan promé ku bo bin start bo ta keda dieskuater dia pa bo tin sigur ku bo no bin einan bin daña e asuntunan. Mi ta menshoná esei pasobra ta un punto den ventaha masha grandi ku nos mester realisá. Foral ora nos ta bisa rekisitonan pa biaha pa bin Kòrsou ta sierto kategorianan tin, bo tur pasahero ku ta biba ku ke biaha pa Kòrsou mester yena un Passenger Locator Card, PLC, komo parti di e maneho di Covid. Pa por biaha pa Kòrsou for di pais di riesgo abou mester yena solamente PLC via di dicardcuraçao.com. Pasaheronan ku ke biaha Kòrsou for di paisnan di riesgo moderá mester upload resultado negativo di nan PCR test no mas bieu ku 72 ora huntu ku sobrá informashon riba dcardcuraçao.com. Riba esaki no, nos lo mester bin bek un otro ora apart pa papia di e PCR test einan riba su efektividat. Pero mas tresé dilanti pasobra nos ta mira tur wikènt. Awe por ehèmpel prepará bo Pasobra lo tin yunan di tera ku ta vigilante pa segun nan kaminda ku meo no kier bai, no ta bai, ta hunga kèns òf ta bai lat. Anto si e bai mes ta sera, ta sera e lugá. Kaminda nos ta kreando un antagonismo entre nos ku e bishitante. Mientras tanto no a wòrdu konstatá ku nos investigashon ku e hendenan ei ta kargadó di malesa si no bo ta laga nan drenta. Anto mi pregunta klave ta, mi a bis'é bia pasá tambe, dikon ora bo konstatá un grupo asina grandi ku por tin e spreading ei, en bes di bo ser'é, bo no ta baha ku un tim di GMN, anto bo ta hasi bo kòntròlnan ku bo tin di hasi kòntròl, podisé. Ku e kòntròl ei bo ta saka tur e problema ki fe aire pasobra bo ta bai realisá ku podisé bo ta tumando sierto medidanan ku manera e lo no afektá na mambo, lo no afektá e fiestanan dje Yu Kòrsou tampoko ku ta ser organisá. Ke siri bo ta yega na bo mes investigashon ku ta na bo mihó bista di ménos spanta hende i yuda hende. Ashley, mi sa ku bo ke komentá riba dje, despues nos ta drenta den e tipsnan di kiko nos mester hasi. Ah, Kimeni bo, Kimeni bo ta pidi pa Rudolf kontestá mi pregunta despues e ora ei. Kimeni, ok, m'a komand'é. E ora ei, laga nos lisingi. Rudolf, nos ta parker e pregunta un ratu, anto nos ta sigui riba e punto ku Tico ta bisa aki, ta mas importante ku dikon no ta hasi e ora ei si tin treshen hende na un lugá Nan no ke sera establesimentu, e hendenan ta keda bin einanan kontinuamente, tur wikènt nan ta aglomerá, maske kuantu regla tin. Dikon no ta bin un grupo di GMN bini i hasi e tèstnan einan on the spot? Pone ku tur hende ta tèst i wak ku di bèrdat si einanan tin covid òf no tin covid. Tur hende, tur e treshen hendenan ei ta kontagiá òf nan no ta kontagiá, tin sinku di nan, tin dies di nan, Of no tin niun, pa si nos por sa ku di bèrdat den e lugánan ku ku hopi hende ei bo ta haña e spreading of bo no ta haña e spreading. Anto eri nos por hasi, manera Tico ta bisa atrobe, nos hendenan tambe por sinta reuní mesun kos ku e gruponan ku ta bini djafó ei i e otronan ku no ke tene nan mes na regla ei. Nan ta hasi nan reunion, nos pueblonan tambe por hasiel e ora ei si no tin niun dje problemanan ei. N ta asina, ki bo ta pensa dje esei, Rudolf? E ta un tópiko difísil. Dikon? Tin diferente apertura, tin diferente manera ku bo por wak e. Laga nos ban riba esun mas fásil, komprondé dikon ta hasi òf tuma e medidanan ei. Anto si bo no komprondé, ta e tarea di e grupo ei, dus di e tim ei, pa splika trobe. Pasobra hende ta rabiá, hende ta fadá ku bo a mustra dede kontinuamente. Anto wak un diferensia aki. Dòkter Gerstenbluth, minister, minister president ta bini televishon den rueda di prensa anto nan ta bisa shownan di prome masha danki ku bosnan ta yuda nos ta apresia bosnan yudansa nos ta sinti huntu ku bo pasobra nos tambe ta forma parti di famia Nos tambe tin yu, nos tambe tin mama, tata, nos ta komprondé, pero nos tarea ta di bai protehá nos pueblo kompleto. Ku e palabranan ei nan ta gana e konfiansa di e pueblo. Anto bo ta bai haña e grupo ku ta hasi nan trabou, pero nan ta hasié riba un manera inkorekto. Ta bini nan ta mustra bo, bo tin ku keda kas, bo mester hasi esei. Anto si bo no hasié nos bai subi nos kosnan, nos medidanan. Anto nos ta kuminsá ku parti but, pone bo para den rei, enzovoorts. Anto e ora ei e pueblo ta bisa, Hey, mi ta fadá di bo. Pasobra niun hende, ni bo yunan, no ta bai gusta si kada be bo mustra dede riba nan. Dus esei ta un kos ku einan internamente nan mester bai kambia. Dos, No ta tur hende ta aseptá e reglanan. Pakiko? Pasobra tin un bruashon kompleto den mundu hentero. Anto bo no por sali for di e punto di bista ku nos pueblo so ta bobo. Anto p'esei mester hasi fuerte ku nan. Masha hopi hende riba na Kòrsou a ripará, a lesa, a studia, anto a mira ku, hepa, e PCR tèst ei ku ta wòrdu hasi no ta klòp. E tin e tin un fals positivo, manera nan ta yama esei, ke men e ta bisa ku bo ta positivo, pero e ta hasi esei di. 89 te 92%, ke men di 10 hende ta 9 a wòrdu detektá falsu, inkorekto. Ora e kos, anto esei ta den diferente, te hasta e inventor di e tèst ei a bisa mi no a traha e tèst ei pa e wòrdu usá di e manera ei. Bo no por diagnostiká asina. Bo no mester tene, tin sierto reglanan ku bo mester tene ora bo saka e staf ei. Por ehempel e mester ta boi ocho grado. Awor bai bai hasi test. E ta ocho grado, nan ta pas'é hink'é den bo nanishi, hink'é te den patras den bo garganta. Anto ora bo bisa esei, e ta klop, e ta klop ku lokual ta pará riba e pakete mes. Covid kuné. Tambe ora bo bisa mi ku bo mester hinka un staf te den mi nanish patras paso einan bo ta bai haña e Covid, e virus, anto mi ta bisa bo, anto dikon mi mester usa tapaboka pasobra e virus ta te patras ei. Anto si bo bisa no e ta den bo skupi, den bo boka, den bo lágrima, den bo tur kos, dikon no ta teste den mi boka so anto. Nos mester kuminsá papia ku nos pueblo e realidat, e bèrdat. Bisa nan tende, shownan, World Health Organization a bisa tal i tal kos. Nan mester bisa, por ehemplo, e esun ku a desaroyá e tèstnan aki, a bisa tal i tal kos. Riba e pakete, por ehemplo, di di desinfektante ta pará ku esaki no ta mata covid dieseis, diesnuebe. Dikon mester tene, awor bo nos bisa Kòrsou pasobra nos akinan nos ta biba, dikon nos mester tene nos pueblo bobo? Papia ku nan, anto si nan bai un supermerkado nan bisa hey mi man ta shushi ma ku e kos no laga mi spuit mi man pasobra nan tin kosnan korekto no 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 azijn, no a binager, pero echt desinfectante ku ta mata bacteria i no ta mata virus. Anto yori bo dice, tuma laba bo man, of ata baño akinan laba bo man, ata papel akinan seka bo man. Anto yori pa kuida hende. Dus ora bo bai bo bisa meio mester yega einan anto tur hende ku tin nan hasi un test si ami ta para einan mi ta bisa kua test bo sa nunda bo por bai hinka e staf ei mi ta bedei nan presis pasobra mi konosé e kurpa humano anto mi ta bisa nan ni nunda bo a sali ku e test ei ta bai bisa mi ku e ta positivo of negativo kon bo ta wardando e kos ei Anto lo mi bisa bo tambe si bo a tende di tal kos, di tal kos, di tal kos, di e testnan. Kon bo por, kon bo por hasié? Awor, mi tin un baby na Hulanda, un nietu, ku ke bin Kòrsou. Un nietu di tres luna. Nan a bis'é si einan tambe e mester haña e staf. Bo ta kere ku mi ta loko ku mi ta laga e kos ei pasa? Mi no sa di kiko bo ta hasiendo, mi no sa ku kiko tèst ta, mi no sa. Bo ta kere ku mi ta bai duna pèrmit pa hinke den mi kurpa te pa mi laga bo hinke den mi yu su kurpa òf den mi nietu su kurpa? Bin bai, anto hopi lié. Ta mi ta mi ta mi ta skuchando mi ta skuchando bo Rudolf anto mi ta kere ku tin hopi hende mas ta skuchando bo i nan ta bisa bo tambe ku e e asuntu ta ku mester papia e bèrdat e bèrdat mester bin dilanti paso ta asina ku ta asina tantu informashon tin hendenan ku ya no tin gana di sali for nan kas ni pa bai supermarket bai kumpra kos tin hende ku no tin gana di tin ni bai bishita famia mas. Hende grandinan ku ta preokupá na kas pasobra nan no ta haña bishita pasobra supuestamente yunan ta protegé. Ke men nan ta e hecho ku nan no ta bai seka dje ta pasobra nan ta protegé, anto e ta keda su so na kas, anto e ta e ta keda ta ta bai atras pasobra e ke haña bishita, anto nan supuestamente den nan mente ta protehá nan ta protehá e hende grandi. E e e tipo di informashonnan aki ta ta krea konfushon i tambe e ta bai e ta hiba bo atras, e duna bo stress. Nos nos a konstatá kaba ku tin hopi nivel di stress a oumentá, nivel di violensia doméstiko a oumentá, nivel di abuso di mucha a oumentá. Ke men di Tur e kosnan aki a oumentá den e aña 2020 aki. Ki men no ta kos ku loke ku nos a konstatá den un aña anterior, pero den e 2020 aki e sifranan a skyrocket. Esei atrobe nos mester por puntra, mi ta bai bèk awor na mi pregunta, anto mi tin gana pa mi haña kontesta riba dje, kiko ta e kosnan ku nos tin ku hasi si pa nos mes kuida nos mes, pa asina nos por eliminá tur e asuntu di kuenta i protehá nos mes ku kara, ku tapa, ku tio, kon nos tin ku kuida nos kurpa? Kiko ta e kos ku nos tin ku hasi pa nos mes personalmente, nos kurpa personal? Ya. Pero no lubidá ku bo a pone, bo a hasi un pregunta tambe awor ei dor di bisa of un ponencia tocante violencia domestico, mucha etcetera, mi ke bai contesta riba esei, dus esei lo bini mas aworó of un otro bia. Anto ku esei mi ta bisa ku mi ta komprometé mi si nos mester papia mas tokante esaki, mi ta traha tempu pa nos traha riba esaki. Ta nos, Ashley abo, Tico abo, nos tur nos deber pa nos saka man i yuda nos pueblo riba un manera honesto anto ku rèspèt pa otro. Permití mi hasi un hincapié akinan pasobra ami tin yen amigu dòkternan tambe, anto nan sabi e forsa di trabounan manera bosnan ta hasi i nan sa tambe e forma ku tradishonalmente nos hendenan na antes a yuda nos pa via di e forma natural fortalesé nos sistema inmunológiko. Nos ta kontentu ku e dòkternan Pasobra nan si un ta bisti un kapa di nos kontra otronan, ta nos tin di hasi kos nan huntu, den un forma holístiko, nos tin di kuida nos mes i e método ku ta yuda nos mas mihó ta esun ku nos ta provechá mas di dje i nos tin di siña tambe kon ta hasi esei. Anto esei ta e pregunta di Ashley. Kiko ta algun dje tipsnan ku bo tin? Anto Kon despues, mi ta spera nos por bolbe kombersá despues, Dòkter Martina tambe, diferente di e persona ku si ta dòkter plus natuurgeneesheer, pa mustra hendenan ku e terminologia kwakzalvers no ta un terminologia kreá pa e grupo tradishonal ku no ke mira un tipo di medisina alternativo progresá, mientras tanto ku na China, Japon i hopi parti di mundu Nos tur ta rekonosé ku nos tin energia den nos, bo por midi e energia antes ku kosnan ku bo traha akupuntura. Mi kier sa esaki tambe, nos por bin ku informashon pa yuda hende nan komprondé ku ora bo ta usa e palabra kwakzalver, teknikamente bo mente ta kondishoná kaba pa balotá hende. Anto den e programa aki mi ta kontento ku bo a sali bisa Vetrempan, bo a sali bisa bo ta respetá tur lokual ku siensia i esnan ku ta guiando e proseso akinan ta bisa, pero ta kuestioná integridat humano personal pasobra esei ta bo responsabilidat. Awor yuda Ashley ku ta wardando ansiosamente. Sí, sí. Permito kontestá un pida chikitu asina. Ashley, mi ta bin ku mi. Den tur esaki lokual bo a bisa, Tico, esei ta bèrdat. I Bo sa, mi ta puntra tambe, wak, tur dokter, tur spesialista, tur psikiater, tur psikólogo, tur hende den medisina natural, tur hende den paramediko, tur tin nan trabou ta hasi i nan ta hasié ku alma i kurason. Nos mester kuminsá respetá otro. Mi no ta kritiká niun dòkter, niun, pasobra mi tin hopi amigu i amiganan den e parti ei i mi ta respetá nan tur. Ami a sinta na hospital i mi a mira mi amigunan, mi amiganan kore, lucha, bringa hopi duru pa bida humano. ku ta den e kamber ei. Ami sa kon fuerte, kon duro nan ta traha. Pues, mi ta pidi rèspèt pa tur hende, tur hende, tambe esun ku e ta e karpintero, tambe e fèrfdó, tambe e, oh, bo sa ken ta esunnan mas importante pa mi? Mi hendenan ku ta bin buska mi shushi dilanti mi porta, pasobra si nan faya un siman, Gewoon mi ta bira desesperá. Ke men laga nos kuminsá respetá tur nos hendenan. Atrobe aki na Kòrsou pasobra ta akinan mi ta biba. Mi mi ta bai over awor aki riba e parti ku Ashley ta sinta warda. Promé ku esei mi ta bisa ku mi ta biniendo, mi ta trahando hopi duru riba un sistema ku pa tur tur hende, pa e pueblo aki por bai sigui kursonan riba internet, via internet. E úniko kos ku bo mester hasi ta inskribí, anto pronto, probablemente na komienso di desèmber, nos ta bai lansa e promé kurso ku ta lesa i komprondé. Ki men bo ta bai lesa kiko ta pará riba e etikèt, anto bo ta bai komprondé, anto bai komprondé tambe kiko e ta hasi ku bo kurpa, òf ku e ta seita e kousa di bo malesa, ki men pa bo mes bai trese kambio. Mi ta tende hende bisa kaba, si e kos ei lo ta kosta un dineral. No, shownan, e ta gratis. Nos bai hasié gratis. Despues nos ta bai ku Despues nos ta bai ku un otro kurso pa siña hende kon ta subi nan resistensia, kon nan ta bai hasi pa fortifiká nan kurpa. Tur esei ta bini, anto esei tambe ta bai bira kompletamente gratis. Dus keda pendiente, hopi liye nos ta bula den i nos ta bai filma tur e kosnan anto nos ta bai pone riba e website di support. Einan bo por inskribí anto bo por daña bo kódigo pa bo drenta den tur e kursonan gratis. Esei. Promé ku bo sigui, mi ta esei hopi interesante pasobra nos ta falta hopi informashon. Mane awor a pone pa tur hende komprondé kiko ta kwaksalver. Kwaksalver ta un swindler, un cheater, un hende ku ta gaña, gaña ku nan ta hasi hende bon. Anto e ora einan nos ta bai komprometé nos mes pa bai kombersá tambe ku hendenan ku ta bishitá esun ku abo ke yama kwaksalver ei. Anto dikon e ta bist'é? Anto dikon ta parse ku el a kura mientras tanto ku hopi aña debí na ekis motibu e kura ei no a bin? No pa des Baratá. I desakreditá otro, sino pa mira ku podisé ora ku e persona ku ta Mishi ku bo kurason, ku bo mente, bo realisá ku ta bo mes tin di hasi sierto kos, ta bo mes mester pasa riba e drèmpel einan, anto ku bo bai hasié, anto bo ta saka resultado. Anto einan e informashon, pero tambe yuda hende pasa riba e drèmpel ei pa por hasi kos. Mi por bisa bo pasobra ami ta sugar addict, mi ta wanta riba 104 kilo, mi no ta baha mas abou, mi ta Kada bia tropica bin bek, pero mi sa tur e informacion, pero e decision cu ami mester tuma pa laga sucu no a bay. Anto mi amigo George Curiel ta bisa bo e sucu ey ta un veneno increibel. Anto mi no ke kada realise, pero ta djis pa bo mira cu ami mes ta stroba mi mes di por baha di peso ainda mas pa mi kai for di kategoria di obesitas. Pasobra apesar di 105 ta bon, ah, 105 ta bon, mayoria di nos, e tópiko ei tambe, obesitas. Anto, mi kier sa tambe ku mester tin un punto klave tambe ku ora bisa un hende a muri di covid, no, mester bisa si bo no, òf bisa el a muri, Pero si bo tin sinti ku ta covid, bo mester bisa covid a empeorá su estado di obesitas, su estado di suku diabétiko. Anto, Na ki estado e ta ta? E ta den estado terminal kaba ku covid of sin covid e malesa e mes lo a mat'é. Pasobra ta unfair bo boek awor aki nan hende ku ta muri bo bisa ta covid kaba no sa ta di kiko nan a bira malu. Ya, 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 sigur. Nos tin hopi trabou di hasi. Awor si, mi no ta stop, mi ta bai kontestá Ashley. Ashley tin hopi kos ku nos por hasi, ku nos por kambia pa pa nos bira mas i mas fuerte. Nos ami ta parti nan, anto esei lo bo bai mira den e kurso tambe, subi bo resistensia, bo ta nos ta repartié den pensa salú, kome salú, move salú i biba salú. Si bo tin e kuater kosnan riba un rei, bo por ta un hende ku por disfrutá di bida manera bida ta planiá pa e ta. Si nos bai riba, nos bai wak Laga nos kuminsá ku, pasobra esei ta mas fásil, kome salú. Mayoria di nos malesanan ta bini for di kosnan ku nos ta kome ku no ta bon pa e kurpa. Bo sa, tin asina tantu aditivo den kuminda i shownan bo por yama mi kiko ku bo ke. Di kwakzalver te, anyway, djis menshoná, bo no ta afektá mi, pasobra mi no tin kunes ki bo ta pensa di mi. Esun ku ke sa, mi ta yuda nan, anto yuda nan ku mil amor. Anto mi no ta bai stòp djis pasobra mi tin miedu di sierto palabranan manera kwakzalver, kwek en complotdenker, otro kos, complotdenker. Anyway, Ora un hende sa kuantu kos tin den su koi bebe, kuantu, laga nos para ketu einan un ratu. Si bo sa den e den e koi bebe ei, no ta koi bebe, mi no ke bisa ku koi pa tira riba mata pasobra mata tambe ta muri di dje. Si bo sa kuantu suku tin den dje, kuantu koló artifisial, holó artifisial, smak artifisial, anto kos pa konservá e produkto ei tin aden, di ora bo ta bai komprendé kuantu daño e ta hasi den bo kurpa. Anto esei e ta inmensamente grandi pa bo splika esei. Ke men kuminsá wak ki bo ta kome, ki bo ta bebe. Kuminsá analisá, por ehemplo, si bo ta un hende ku ta kome, por ehemplo, karni porko, bo mester ferwagt ku tin sierto malesanan ku ta bai bin dilanti. Anto hopi hende ta bisa, ai no, mi no ta kome karni porko. Anto karni porko ta hopi kos. Ami djis menshoná un par, Ham, leverworst, mortadel, potem, soseshi, spangworst, sushi, was, salu, rabu, speki, porkchop, sperrib, sult, te hasta ijskrim ta wòrdu traha ku un base di porko. Te hasta bo keshi yonge kaas ei ta wòrdu traha ku enzimanan di stoma di porko. Antes tabata di baka òf di bisé. Pero esei a bira mas caro, anto kiba nan a cambia esei. Awor, si un hende lanta mehinta, anto e prome cos cu e ta haci ta come porco, e no por verwacht cu su nir ta bay funciona bon, cu su wesonan ta bay funciona bon, cu su oido ta bay funciona bon. Kiba tin hopi cos cu ta wordo causa den cosnan malo cu nos ta come. Anto ora di yega e momento ei pa bo switch, pa bo cambia esei, bo tin cu hacié. Bo tin cu hacié pasobra bo curpa ta e unico vehiculo cu bo tin pa henter bo bida. Anto si bo sa cu, por ehemplo, si bo inhala E polvo di vuurwerk e ta e ta afektá bo pulmon, bo higra, bo kueru, bo kutis. Si bo sa esei, dikon mi mester bai bisa bo bai usa remedi, bai usa un vakuna? Pasobra bo no a kita e kousa. Anto mi ta bisa bo, stòp ku, por ehemplo, inhalá e polvo ei. Esei ta kaba ku bo salú. Dus laga nos djis papia riba e parti di komementu. Kuminsá kome mas tantu berdura. Anto ora bo ta bin bek riba trobe, hopi hende ta bai bisa mi ku e berdura ta karu. No, ami ta bisa no, berdura no ta mas karu. Ta e e produktonan malu ta mas barata. No bin bisa mi ku kome salú ta karu. Bisa mi ku kome insalú ke men ku malesa ta mas barata. Natural mester ta mas barata, pasobra si e no ta mas barata lo bo no kumpr'é. Dus kambia bo mindset ora bo kuminsá pensa ku bo kurpa ta un tèmpel anto ku bo mester bai sòru bon pa bo kurpa. Kambia, bai kome mas fruta. Mas berdura. Sí, mi sa ku tin hopi fruta, hopi berdura di spuit, etcetera, etcetera. Mi sa di tur e kos ei, pero e tempora, tempu ta muchu kortiku pa mi bai amplia mas riba e kos aki pasobra mi ta wak Ashley su kara tambe, ke men bon papia konta mi kiko bo ke bisa mi. Dus e parti di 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 fruta i berdura ku e numbernan riba dje, kiko e number ta nifiká, nos ta bin bèk riba dje. Anto si Tico i Ashley no hasi un programa riba dje, nos ta bin bèk kuné den e kurso. Bon? Dus mas fruta, mas berdura. Mas mas bonchi, granonan, pasobra esei ta duna bo e forsa. Mas Pipita di, por ehemplo, di druifi. Te hasta ta ok si bo guli un par di pipita di papaya, di patia. Anto yora mi ta bira riba e punto tambe, ora bo kumpra druifi anto para riba e paki sin pipita, no huz'é, no kumpr'é, no duna bo yu e, pasobra bo sa naturalesa ta pone pipita den. Téknikanan kímiko, por ehemplo GMO, ku nan ta manipulá e produkto ei dje forma ku e ta mustra mas bunita, mas grandi, mas fuerte, etcetera, esei ta esunnan ku ta hasi daño na bo bida. Mas grano. Si bo ke kome, por ehemplo, piská, nos ta bibando, nos ta biba den e área aki ku relativamente nos piskanan te ainda ta salú i bo por usa piská. Mas mihó piskanan lokal òf den e área aki e ta safe. I natural mi sa tur e eksepshonnan pero esei un otro bia. Mas tantu piská E wak tambe ki sort di piská bo ta usa. Piskanan manera tuna, buní, e piskanan fèt ta masha bon pa bo kurpa pasobra e tin sierto fèt den dje ku ta hopi bon. Un biaha nos lo tuma tempu pa splika bo omega tres, seis, nuebe i mas. Dus esei ta e parti di kuminda. Si bo bisa, No, ami mester kome mi karni, anto yori ta bo desishon, anto bo libertat. Anto yori bai skohe e karni mas mihó pa bo kome. Tin diferente marka, entre otro Agnes Beef, Angus, Black Angus, ku ta un sierto baka ku no ta wòrdu tratá ku hormona, kímikonan pa e bira grandi diki enso mas lihé. Dus tin tin bon. Ora bo ta un hende ku ta tin problema di pulmon, slijm, te hasta problema di kresementu den por ehempel den barika, mioma, tambe por ehempel problema ku prostat. Anto awor aki mi ta subiendo un tereno ku hopi eksperto ta bai para riba nan pia bisa hepa wanta esei ta mi area. Wèl shownan rustig bai sinta atrobe anto skucha. Mi ta papiando for di medisina natural. Anto si bo no ke medisina natural of no ke tende di dje, paga bo radio awor aki of bo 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 computer. Bin bek ora nos yama yo. Pero esaki ta e berdad. Lechi seka hopi hende i nos por papia di ki soort di hende pero e e ta kousa slijm. Dus kere mi of no kere mi pero djis hasié. Stop tur kos di lechi ora bo ta ora bo tin slijm, ora bo tin problema di pulmon, te hasta ora bo bira verkoud. No usa lechi. Anteora bo ta bai ripará ku e slijm, produkshon di slijm ta disparsé. Bo kurpa ta drecha inmediatamente. Pero nos a papia un rato asina riba lechi, pero tin hopi produkto ku ta wòrdu trahá pa kousa daño. Anto bo ta ripará e produktonan ku ta wòrdu propagandá spesialmente pasobra kua ta e grupo ku si bo tin un fábrika di di por ehempel remedi, kua ta e grupo ku bo no por haña fásil. Bo sa kua? E deportistanan. Anto einan bo mester bai wak ki ta e produktonan ku nan ta wòrdu konsehá pa usa pa subi múskulo, pa estamina, etsetera. Den sierto produkto, ami menshoná unu, tin un aditivo ku ta wòrdu pone den kuminda pa hasi bo malu. Esei ta MSG, monosodium glutamaat. E ta wòrdu pone den kuminda pasobra e ta e ta duna smak na kuminda. E ta duna smak na tur kos. Bo tira un pida plastic den panchi, bo pone MSG riba dje, bo ta kome manera un biefstuk e ta. Pasobra e ta duna smak na e kuminda. Pero e ta esun ku ta kousa malesa di kurason, di sirkulashon. Si e ta esun ku a kousa ku bo a amputá e pianan. Anto ta mi mi ta haña hopi yammer ku, no mi no ta haña lástima, mi ta haña mi ta haña hopi ferfelu ku mi mester bisa bo e bèrdat asina flat, kruel. Por esei ta e úniko manera di lanta bo fe i soño. Kuminsá wak ki bo ta kome. Si tin MSG den bo kuminda, no, òf si bo ta pone MSG den bo kuminda, no hasié. Anto no ta por nada nan a skonde MSG bo'i di 43 diferente nòmber òf number. E 621 ta MSG. Anto yori bo ta por por ehemplo den sopi, de sopi tin un smaak dushi pasobra tur e pakinan di sopi, tur e blekinan di sopi tin MSG den dje. Awor un un kos un tiki bruto trobe. Pai a drum a kome sinta na mesa kome dos tayo yen yen di MSG. Ora e kaba e kome, e ta bai drumi den hamaka pariba e kas, anto e no ta lanta mas. E ta haña su atake kurason den e hamaka. Anto bo sa dikon el a muri òf kiko ta e diagnoses? Nan ta bisa bo el a muri dor di un ataka di kurason. No shon, no ta bèrdat. Bo kurason nunka no ta bai ataká bo kurpa. Ta bo a usa produkto ku a afektá e kurason, anto dor di esei e kurason no por a sigui funshoná, anto el a stòp. Dus pai no a muri dor di un atake di kurason. Ora bo haña sa tur e produktonan ku tin den kuminda, bo ta bai hasi e kambio. Anto ora bo hasi e kambio, anto e no ta bèrdat, bin bèk den e programa aki, anto papia deklará ku lokual Rudolf de Wit a papia ta ridikules. Anto e ora mi ta stòp di hasi mi trabou, mi ta stòp di papia, pasobra e ora mi sa ku mi a wòrdu desmaskará. Un ratu hopi lié riba e parti di moveshon, dus move salú. Buska un manera, kuminsá move, kuminsá hasi algu pa bo por. um, disfrutá mas di bo kurpa. Mi no ta bisa bo mester bai un grupo, un deporte, pero forma un grupo di dos, tres hende anto bai kana. Echt kana fuerte. Ya kaba bo a hasi hopi pa bo kurason, bo pulmon i pa bo sirkulashon. Si bo ta haña ku e brasanan a bira muchu slap òf e e pianan a bira muchu slap òf e koi sinta ta muchu grandi, bai traine. Bai traine. No keda pasivo. Natural, si bo awor ki bo ta kuminsá ku deporte, papia ku hende, un eksperto, papia ku bo dòkter, bisa dòkter, chèk pa mi ku ta oke pa mi kuminsá kana. Si bo no por kana, tin laman. Bo ta bai te na rant di laman, anto yori schuif drenta laman, hasi bo ehersisionan. Anto asina bo ta bai ripará ku pronto den un par di siman bo tin kambio. Nos ta bai un ratu riba e parti di pensa salú. Pensa salú, no? Por esei ta esun mas importante di tur tur e kuaternan. Pasobra einan malesanan ta start. Malesanan ta start dor di emoshonnan blokiá, kosnan ku ku nos no ta laga los. Anto mi ta menshoná djis un par. Por ehemplo, rabia, yalusí, envidia. Pero esun ku ta hunga un ròl grandi awor aki ta miedu, miedu. Esei ta kaba ku nos. Kuminsá solushoná bo kosnan, kuminsá pordoná. Kuminsá pordoná bo mes promé. Pasobra bo no por pordoná un otro hende, anto abo sí ta keda ku e rabia òf e e gana di vengansa. Trese kambio. Bai biba un bida sin emoshonnan ku ta dominá bo kurpa. Si un kos a pasa, por ehemplo, ku bo yu òf ku bo mayornan, tuma e kurashi di bai sinta anto bisa, Dushi, ban papia. Bida ta hopi kortiku pa nos keda ku e rabia, e odio, e vengansa ei pa otro. Tin asina tantu manera pa bo kambia e psíkiko, e manera komo ta pensa. Purba djis un ratu di ora bo ta rabiá, purba djis un ratu di pensa riba un kos bunita, chistoso. Anto bo ta ripará ku e dos emoshonnan ei no ta bai huntu. Anto esun ku ta dominá t'esun nunda bo tin ku smile, bo tin ku hari. Ta p'esei ora tin entiero, promé òf despues ta sinta huntu, anto ta papia tur kos di e ser kerí ku a bai laga nos. Anto nos ta gosa, nos ta hari, anto e ta solushoná hopi di e doló. Biba salú. Tin asina tantu manera pa bo hasi pa bo biba salú. Anto esei ta, por ehemplo, hasi algu bon tur dia. Anto e algu bon por ser ta djis promé ku bo bai drumi yama un hende, yama bo yu ku ya pa Binti tantu añ bo no a papia kuné pasobra el a dal porta sera den bo kara drechi pa bo. Yam'é, bis'é, E porta ku mi a dal sera no ta ami a dal sera e porta, ta bientu a pasa anto a dal sera anto nèt mi tabata pará einan. Anto yora bo ta tende, No mama, bo ke men. Dus. No sigui biba ku un rabia, un hansha. Hasi bon tur dia. Pa mi e ta fásil pasobra mi ta mira asina tantu hende pa dia, dus mi ta fásil pa mi hasi bon. Pero hasi bon tambe ta, por ehemplo, bo ta kore riba Rooseveltweg, anto bo ta mira dos, tres mucha ta para nan ke krusa kaya. Tribi, stop bo auto, baha i yuda nan. Anto e ora ei nan kaba ba hasi algu bon. Ora bo hasi bon un bia pa dia, bo ta bai purba dos bia pa dia. Mehinta i atardi. Bo ta bai purba kuater be pa dia. Despues bo ta bai pa seis be. Despues, anto asina bo ta subié. Anto e ora ei, na sierto momento despues di hopi aña, bo ta bai ripará ku kada momento di dia, kada, kada minüt, kada sekonde, bo ta pensa bon so. Einan mi ta stop pasobra bosnan a keda ketu pa basta ratu. No, einan nos ta stop tambe pasobra ta un echo ku nos tin di bin bek mas despues. Nos ta kombersá riba e topiko aki, e otro banda di Covid i kon nos ta fortalesé nos sistema inmunológiko. Ante kosnan ku nos sa ku nos tin di ta riba, kon nos ta pasa nos mes riba e drèmpel i vense manera mi sugar addict, kon i kiko nos tin di hasi pa nos por tin mas trankilidat. Pasobra Covid, e virus aki lo ta ku nos pa e próksimo aña i nos mester siña biba kuné. Anto no dor di miedu sino dor di sabiduria. Nos kere bo danki di kurason ku bo ta ta huntu ku nos. Nos a beit af, nos tin dos siman ta prepará pa nos kuminsá mustra ku si medionan di komunikashon i si e kanal normal ta duna nan banda di informashon, ku nos por konta komplet'é den forma positivo ku kosnan ku personanan por hasi i asina e saka bentaha for di dje. Si e ta konfrontivo, si. E ventaha ta ku ora e kamber ta pretu pretu sukú, ora bo sende lus, e skuridat ta bai. Anto nos ta spera ku di e forma aki nos lo por iluminá e mente di manera ku si e material ta sirbi bo us'é pasobra bo salú ta di bo i tambe lo saka ventaha di dje. Danki i bo palabranan final. Danki un bia mas pa e invitashon. Manera mi ta sera tur mi programanan i foral mi programa na televishon di antes, Dos Mundo Diferente, mi ta bisa kuida i stima. Ashley. Rudolf, Rudolf, mi ke gradisí bo inmensamente pa e tempu ku bo a tuma i dediká na nos. Bo bo informashonnan tabata realmente di di gran balor i di bèrdat nos ta bolbe warda bo pa bo bolbe bin atrobe pasobra bo a menshoná algun kos ku mi ta keda masha pendiente mes pa hasi bo par di pregunta riba nan. Ta importante pa nos por hasi e kosnan positivo. Manera bo ta bisa, e palabra ku bo ta papia ei, di hasi bon ku otro, no ta importá ken e persona ta, djis hasi bon ku un hende straño, no importá ta ken. Biba dushi, pensa positivo, kome salú i hasi ehersisio ta e puntonan ku realmente nos kier a tende awe pa asina nos por stimulá nos hendenan ku tin un otro un banda di e historia, tin un otro un banda dje medalia. No kana spantá, no teme pa bo bai un supermarket, no hasi, no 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 drenta den pániko, sino sa ku abo ta doño di bo kurpa i abo ta doño di bo destino. I nos ta gradisí bo inmensamente p'esei i nos ta warda bo otro un bia atrobe pa asina bo sigui informá nos ku mas informashon importante. Shonnan, ami tambe di mi parti mi ke gradisí bosnan ku bosnan pasenshi ku bosnan ta tin pa sinta i skucha. I mi ta mira tur e komentarionan ku nos ta hañando ta positivo, kuantu hende ta skuchando i ta bisa ku e bèrdat so nan ke tende. Awèl, n'e programa aki loke ku nos ke hasi ta ban mas profundo i ban papia kla. Tico, take it away. Sí, anto e punto clave cu bo a bisa, bo Santura a bisa ta cu loke nos haci den bida, hende lo keda corda hasta ora nos muri. Anto awe mi tin sorpresa pasobra mi ta caba mi programa semper bay recordando nos artistanan. Anto awe mi ta recorda un di nos grandenan cu a bay laga nos cu ta George Willems pa despues cera cu Seth Rodriguez. Ok, hopi bon. Tercer país de la competencia, Holanda, título de la canción Julie. Este tema obtuvo el primer lugar el año 1972 y con él se dio a conocer en Chile su autor e intérprete Julio Bernardo Hewson. Figura que se radicó en nuestro país por algún tiempo, incluso volvió al show y a la competencia internacional. Los arreglos y la dirección orquestal pertenecen al maestro Horacio Saavedra. Saludamos a Julie en la voz de un hombre de mucho prestigio en su país, la bella isla de Curazao de las Antillas Holandesas. George Willems. Oh, Julie, life's not the same anymore. There's not a thing that's worth living for. Now that you've gone away, Julie, Julie, why couldn't you have stayed? I remember the days that we spent together. Happiness knowing no bounds. And every time we had pledged it would last forever. From this cloud, there was just no way down. But it seems that it all had to end. And I'm left here alone, not a friend. No one to cheer me and no one to say Julie will surely come back someday. Surely come back someday. Si, si. E mas ku nos no tin mas, nos ta keda rekordá un grandi meneer George Williams. Andrés. Tico, Tico, bo tin ku imaginá bo, ta un íkono. E, po, e no ta huntu ku nos, rest in peace, mi brother George, pero tremendo presentashon, esei ta un di nan ku nos ta mira ku ta grabá, pero lokual ku George a hasi den su trayektoria ta kosnan kompletamente, nos, nos tin ku keda kòrda nos grandinan, nos héroenan, esnan ku a bai nos dilanti ku a hasi habri kaminda pa nos. George, you're the man. I nos a finalisá ku otro grandi ku ta huntu ku nos i ku nos tin di balor'é, pasobra ta birando mas grandi, nos filósofo, e ta multikultural, e ta pintor, e ta artista, e ta presentadó, e ta anyhow, nos amigu George, nos amigu Ced Ride. Anto tur hende pidi mi pa pasa e e grabashon ku nos hasi siman aki, anto otro siman nos ta bin usa un otro grabashon. Pues aki danki, e otro bia nos ta konkluí ku Mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Un, dos, tres. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, konsuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa biahero, for di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro i eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu. huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajer, Cordileua foi la mar, refugio pa solitud, puro y el cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patero, trampolín abierto, caminda vida larga, tanto huella, Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, bo patria emana y compone pa tanto pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Eh? Bunita. Te despues.